ስሜ ዶክተር ካሳሁን ተስፋዬ ነው የሚባለው የኢትዮጵያ ባዮቴክኖሎጂ ኢንስቲትዩት ውስጥ በዋና ዳይሬክተርነት እንደዚሁም ደግሞ በከፍተኛ ተመራማሪነት እየሰራው ነው የምገኘው። እንግዲህ ዛሬ በዋናነት ከኤጂቢኤል ወይም ደግሞ አሊያንስ ግሎባል ከሚባል ድርጅት ጋራ ዋና ኦፊሱን ሄድኳርተሩን ዱባይ ካለ የባዮቴክኖሎጂ እና ጂኖሚክስ ድርጅት ጋራ ኤምኦዩ የምንፈራረምበት ቀን ነው። በዋናነት ኤምኦዩ የሚያተኩረው በባዮቴክኖሎጂ ጂኖሚክስ እንደዚሁም ደግሞ ባዮሜዲካል ሰርቪስ እና ምርምር ላይ በቀጣይ የተለያዩ ስራዎችን ለመስራት ነው። እንደዚሁም ደግሞ ኤጂቢኤል ወይም ግሎባል አሊያንስ ለመጀመሪያ ጊዜ በኢትዮጵያ ኦፊሱን የሚከፍትበትም ቀን ነው። እንግዲህ ይሄንን ስንል ምናልባት ምንድነው ጠቀሜታው ምንድነው ሲግኒፊካንሱ ለኢትዮጵያ የሚለውን ነገር ማንሳት እፈልጋለሁ። እንግዲህ ኢትዮጵያ እንደ ሀገር ባዮቴክኖሎጂን አንዱ በወደፊት ባዮኢኮኖሚን ከመገንባት አንፃር አንዱ መንገድና ስትራቴጂ አድርጋ ከለየች የተወሰኑ አመታት አልፈዋል። እንግዲህ ያንን ከመጠቀም አንፃር እንደ ሀገር ደግሞ ለ10 አመታት የሚያገለግል የባዮቴክኖሎጂ ፍኖተ ካርታ ተሰርቷል። ይሄንንም ኢምፕሊመንት ከማድረግ አንፃር በ2008 ሰኔ ላይ የኢትዮጵያ ባዮቴክኖሎጂ ኢንስቲትዩት ይሄንን ከመተግበር አንፃር መሬት ከማውረድ አንፃር ተቋቁሟል። እንግዲህ ሮድማፑን ስናይ በጣም ሰፊና በተለያዩ ሴክተሮች ላይ ለውጥ ለማምጣት ዲዛይን የተደረገ ፍኖተ ካርታ ነው። ይሄን ፍኖተ ካርታ ከመተግበር አንፃር የገንዘብ አቅም ይጠይቃል፣ የሰው ኃይል አቅም ይጠይቃል፣ የኢንፍራስትራክቸር አቅምና እንደዚሁም ደግሞ ጥሩ የፖሊሲ ኢንቫይሮንመንት ይጠይቃል። እንግዲህ የገንዘብ አቅምን በተለይ ደግሞ የኢንፍራስትራክቸር አቅምንና የሰው የማንፓወር አቅምን ስንመለከት የሰው ኃይልን አቅም ስንመለከት ብቻችንን የምንዘልቀው ነገር አይደለም። ምክንያቱም ፊልዱ ዳይናሚክ ነው፣ አዳዲስ ነገሮች በየጊዜው ይመጣሉ። ስለዚህ ፓርትነርሺፕ ግድ ነው። ስለዚህ ይሄንን ከመተግበር አንፃር ፓርትነርሺፕ የሚኖረውን ጠቀሜታ ጉልህ ጠቀሜታ ከግምት በማስገባት ነው እንግዲህ ከኤጂቢኤል ጋራ ዲስካስ የሚያደርግ ነው። ሁለተኛው ነገር ደግሞ እነዚህን ነገሮች ከመተግበርና ከዘርፉ ተጠቃሚ ከመሆን አንፃር ትልቁ የተቋማት ቻሌንጅ ኢትዮጵያ ውስጥ ያሉ ተቋማት ችግር ዩኒቨርሲቲዎችንም ይጨምራል። ችግር የተለያየ ሰፕላዮችን ኬሚካሎችን ሪኤጀንቶችን ላብ ውስጥ ለመጠቀም እንደዚሁም ደግሞ እቃዎችን ከገበያ ላይ ማግኘት አለመቻል ነው። በተለይ አዲስ አበባ ላይ እነዚህ አይነት ካምፓኒዎች በብዛት ስለሌሉ በተለይ ኢንተርናሽናል ካምፓኒዎች በብዛት ስለሌሉ ባዮቴክ እንደውም የለንም ማለት እንችላለን። በብዛት ሎካል ካምፓኒዎች ናቸው። የነዚህ የኤጂቢኤል ኦፊስ አዲስ አበባ መከፈቱ ትልቅ ጠቀሜታ ይኖረዋል ማለት ነው። ከእቃ አቅርቦትም ሰርቪስንም ከማግኘት አንፃር እንደዚሁም ደግሞ ኬሚካል ኤጀንቶችንም ከማቅረብ አንፃር በዋናነት እንግዲህ የዚህ ካምፓኒ ወይም ይሄ ድርጅት የሚሰራው ከዘረመል ጋር የተገናኙ ነገሮች ላይ ነው። ከዛም አልፎ ለነገሩ አናሊቲካልም ላይ እንደዚሁ የተለያዩ ተግባራትን ያከናውናል። ነገር ግን ከኢትዮጵያ አንፃር ስናየው የዚህ ካምፓኒ ዩኒክ ኮምፖነንት ዘረመልን ወይም ደግሞ በራሄን ማዕከል ያደረገው ወይም ዲኤንኤ ማዕከል ያደረገ አናሊሲስ የሚሰራ መሆኑ ነው። ስለዚህ ልዩ ነገር ምንድነው ለሚለው በዋናነት ዲኤንኤ ላይ መሰረት ያደረገ የተለያዩ ምርመራዎችን ማካሄድ መቻላችን ነው ማለት ነው። እንግዲህ እንትን ካየን እስካሁን የሲኩዌንሲንግ በተለይ የጂኖም ሲኩዌንሲንግ ካፓሲቲ እንደ ሀገር አልነበረንም። ነገር ግን ይሄ የካምፓኒው በስጦታ የሚያበረክትልን የአይሴክ 100 የሚባለው የኔክስት ጄኔሬሽን ሲኩዌንሲንግ ማሽን እንግዲህ ጥቃቅን ወይም ደግሞ ማይክሮብስ የሚባሉትን ሙሉ ጂኖማቸውን ሲኩዌንስ ማድረግ ይችላል። ለምሳሌ ባክቴሪያ፣ ፈንገስ እንደዚሁም ደግሞ ቫይረስ ሙሉ ጂኖም ሲኩዌንስ ማድረግ ይቻላል። ስለዚህ የዛን ማይክሮብ ወይም የዛን ጀርም ባህሪ ሙሉ ለሙሉ ለማወቅ ይረዳናል ማለት ነው። ጠቃሚም ይሁን ጎጂ ማይክሮብ ምን ነው በውስጡ ያለው ፖቴንሻሊ አደገኛ ነው ወይ የሚለውን ነገር በደንብ ለማየት እድል ይፈጥርልናል። ከዛ ባለፈም ደግሞ በትልልቅ እጽዋት እንስሳት ላይም እንደዚሁ እስከ ሚሊዮን የሚጠጋ ሲኩዌንሶችን ሲኩዌንስ ለማድረግ ያስችለናል። ስለዚህ እንደ ሀገር ይሄ ካፓሲቲ በዚህ በአዲስ አበባ መፈጠሩ ወይም ይሄ ካፓሲቲ በተለያየ ኢንስቲትዩሽኖች መፈጠሩ ወደፊት ሳምፕል ወደ ውጪ እንዳንልክ ያደርገናል። ወደ ውጪ ሳምፕል ካላክን ደግሞ የበራሳችን ተመራማሪ ስራዎች ተጀምሮ በራሳችን ተመራማሪ ስራዎች እንዲያልቁ ይሆናል። እንግዲህ አንዳንዴ ስጋት አለብን። ሳምፕሎችን ወደ ውጪ ስንልክ ወይም ዝርያዎችን ወደ ውጪ ይዘን ስንሄድ ይሰረቁብን ይሆን ወይ ሌሎች ሰዎች ይወስዱብን ይሆን ወይ የሚለውንም ስጋት የሚቀርፍልን ነገር ነው ማለት ነው።
በአገር ውስጥ ሲኮንስ ማድረጋችን እንግዲህ እስካሁን ኦልሞስት ውጪ ነው የምንልከው በአገር ውስጥ ልንሰራ የምንችለው ለምሳሌ እንደው ቅጠልን እንደ ምሳሌ በወስድ ቅጠሉን ወስደን አድርቀን ከዛ ቅጠሉን ፈጭተን በውስጡ ያሉትን ሴሎች ሰባብረን ውስጡ ያለውን ዘረመል ወይም ዲኤንኤ አይዞሌት ማድረግ እንችላለን ያን አይዞሌት ያደረግነውን ዲኤንኤ ደግሞ በፒሲአር በሚባል ማሽን በሚሊዮንስ ኮፒ እናባዛለን ከዚህ ያለፈ ስራ ብዙ አንሰራም ነበር በአገር ደረጃ ስለዚህ ምናረጋው ምንድነው ተማሪዎችም ሲማሩ እንደዚህም ደግሞ ተመራማሪዎችም ሃይ ሌቭል ስራዎችን ሲሰሩ ሳምፕሎችን ነው ይዘው የሚሄዱት ማክሲመም ሊያረጉ የሚችሉት ዲኤንኤ ኤክስትራክት አድርገው የለዩትን የዲኤንኤ ሳምፕል ነው ይዘው የሚሄዱት ስለዚህ እስካሁን ፐብሊሽድ የሆኑት ሪፖርቶች ብናይ ሁሉም የሲኮንስ ስራዎች የተሰሩት ውጭ ሀገር ተልከው ነው ማለት ነው ስለዚህ ከዚህ በኋላ ግን በዋናነት ይሄንን በማስቀረት እና በአገራችን ተመራማሪዎች በአገር ውስጥ የዘረመልን የሲኮንስ የማድረግም እንደዚሁም ደግሞ የመተንተንም ስራ ነው የምንሰራው ማለት ነው እንግዲህ አሁን ባለው ሁኔታ ይሄ ነው ማለት አልችልም ምክንያቱም የተለያየ ኢንስቲትዩሽኖች ይልካሉ ከዩኒቨርሲቲ ሳምፕል ይላካል ከምርምር ሳምፕል ይላካል አንዳንድ ተማሪዎች ሳምፕል ይልካሉ እንዲ ነው ለማለት ይቸግራል ነገር ግን በብዙ መቶ ሺዎች የሚቆጠር ገንዘብ ሊያወጣ የሚችል በተለይ ፉል ጂኖም ሲኮንስ ፕሮጀክቶችን ስናይ ማለት ነው የሙሉ ጂኖም ሲኮንሶችን የእንስሳትን የእንስሳትን ስናይ ብዙ ገንዘብ የምናወጣበት ነው በመቶ ሺዎች የሚቆጠሩ ዶላሮችን የምናወጣበት ነው ለአንዱ ስለዚህ ለአንዱ ፉል ጂኖም ሲሆን yes ለአንድ ስፔሺስ ማለት ነው ለአንድ ዝርያ ስለዚህ ያንንም ያስቀርልናል ከሁሉ ግን በራሳችን ምክንያቱም ኢትዮጵያ የባዮዳይቨርሲቲ ሀገር ነች የእጽዋትም የእንስሳትም ተለያይነት ከፍተኛ ነው ይሄን ተለያይነት ደግሞ መጠቀም የምንችለው ስንተነት ነው ስለዚህ ለመተንተን እነዚህ የዲኤንኤ ማሽኖችና ይሄንን የመተንተኛ ስኪሎች ያስፈልጉናል ስለዚህ ከዚህ አንፃር የሚኖረው ጠቀሜታ እጅግ ከፍተኛ ነው ማለት ነው የሀገራችንን ሪሶርስ ከመጠቀም አንፃር መድኃኒቶቹ ምን ያላቸው ውስጣቸው የትኛው የዲኤንኤ ክፍል ነው ይሄንን ኬሚካል አመንጭቶ መድኃኒት እንዲሆን አረጋው የሚለውን ጥናት ሁሉ እናጠናበት ይሆናል ማለት ነው ከዚህ ባለፈ እንግዲህ ድርጅቱ የዲያግኖስቲክ ላይ በተለይ ከጤና አንፃር ያለ ዲያግኖስቲክ ላይ ብዙ ስራ ይሰራል በቀጣይም እንግዲህ ሀገራችን ካሉ ተቋማት ጋራ ዲያግኖስቲክ ላይ በጋራ ምንሰራ ይሆናል ማለት ነው የኛ ኢንስቲትዩት ብቻ ሳይሆን ሌሎቹንም እንደ ኢፒኤችአይ ወይም የኢትዮጵያ ህብረተሰብ ጤና ኢንስቲትዩትን አርመር ሃንሰር ሪሰርች ኢንስቲትዩትን የአዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲን በተለይ ጥቁር አንበሳ ጤና ኮሌጅን እነዚህን ሁሉ ሌሎች ዩኒቨርሲቲዎችን ማካቶ በጋራ ዲያግኖስቲክ ላይ ምን ሰራው ስራ ይኖራል ማለት ነው እንግዲህ እንደ ሀገር የአይሴክ ሲኩዌንሶች ከዚህ በኋላ እንግዲህ እኛ ጋር ይኖራል ሰርቪሱንም እንሰጣለን አርመር ሃንሰን ሪሰርች ኢንስቲትዩት አህሪም እንደዚሁ አላቸው ማሽኑ የኢትዮጵያ ባዮዳይቨርሲቲ ኢንስቲትዩትም እንደዚሁ ማሽኑ አለው የአዲስ አበባ ሳይንስ ኤንድ ቴክኖሎጂ ዩኒቨርሲቲ ማሽኑ አለው ነገር ግን በፉል ስኬል እነዚህ ማሽኖች ስራ ላይ አልዋሉም ስለዚህ ነገ ጀምሮ ለሁለት ቀናት የሚሰጥ ትሬኒንግ ይኖራል እዚህ ማሽን ላይ ይሄ ስልጠና ከተሰጠ በኋላ እነዚህ ማሽኖች ፉሊ ወደ ስራ የሚገቡ ይሆናል ማለት ነው ወደ ስራ የገባ ጀነሬትድ የሆነ ዴታ እስካሁን አላየሁም ስለዚህ ከዚህ በኋላ ባለው ግን በቀጥታ ወደ ስራ ገብተው አሁን የተባለውን ጥቅም በሄልዝ በጤና ሴክተሩም ላይ በኢንዱስትሪውም ላይ እንደዚሁም ደግሞ በግብርናውም ላይ ለውጥ ያመጣሉ ብዬ ነው ማስበው በተለይ ቤዚክ ምርምሮችን ከመስራት አንፃር መቼም ምርምሮች ቤዚክ ስራ አላቸው እንደገና አፕላይድ ወይም ደግሞ የሆነ ሴክተር ላይ ደግሞ አፕላይድ የሚሆኑና ችግር የሚቀርፉ አላቸው ስለዚህ ከታች ያለውን ቤዚክ ስራ ከመስራት አንፃር የሚኖራቸው ጠቀሜታ ከፍተኛ ነው የሚሆነው ማለት ነው ላቡን እዚህ ዲኤንኤ ሲኩዌንሲንግ ላብ በኢትዮጵያ ባዮቴክኖሎጂ ኢንስቲትዩት በጋራ ከኤጂቢኤል ተወካዮች ጋራ ምን ኦፊሻሊ ኢናጎሬትድ የሚሆንበት ጊዜ ነው እንግዲህ በቀጣይ የሲኩዌንሲንግ ቴክኖሎጂ ስራ ላይ ስለሚውል አገልግሎቱን የሚፈልጉ ዩኒቨርሲቲዎችም ሆኑ የምርምር ኢንስቲትዩቶች ፕሮግራም እያስያዙ በምን አይነት ኳሊቲ ስታንዳርድ ሳምፕላቸው መዘጋጀት እንዳለበት እኛ ጋር ካሉ ባለሙያዎች ጋር እየተነጋገሩ በቀጥታ ወደ ስራ መንገባበት ይሆናል ማለት ነው It is the latest machine that has been launched by Illumina and its maximum output 4 million reads and its maximum output in gigabits 1.2 and I believe that the key points of this machine that is very simplified workflow you can install it by yourself no need to engineer to install it just plug it and turn on the power switch and then open it and after it you are ready for sequencing and the last point that you need just 5 minutes to
prepare your library to have your final pool and load it on the cartridge. The machine comes with a test cartridge and reusable. This chip, we call it the CMOS chip, stand for complementary meta-oxide semiconductor chip. But we still have a flow cell. The flow cell is embedded here. Yes, inside the chip. And we have here maybe a new technology or a new form of the flow cell. We have the pattern flow cell. It's not a random one like the previous machines that used, like the MIC. We have the pattern one. The pattern one is contained 1 million of nanovolts. Under the nanovolts, we have a CMOS sensors. We have, here's the sensor, 2 sensors here, okay? And we have other bottom sensor here. These sensors are worked in order to capture the signals that come out from the machine during the sequencing step. So simply, as I have mentioned, it comes with the test cartridge and the reusable test chip. We use the reusable cartridge and the test flow cell in order to ensure that the machine working with just the purpose of the reusable cartridge and the reusable test flow cell. It's just to make a system check when you relocate the machine in another place and you need to check that everything is going well, as well as if you are worried and you have an important run and you need to make a pre-run system checkup, you can use it. But you can use it, or it's reusable, up to. It comes with a valve actuator, it comes with a syringe actuator, it comes here a window in order the excitational light source that's inside the machine to go through it, and you import it, and we will see that. We will insert the flow cell inside, it's already inserted, sorry, and you are ready. So, there is no fluidics, there is no valve, there is no anything regarding the mechanical stuff inside the IC. All the mechanical parts, or all the fluidics, and plus, or as well as the reagents that you need to make the cluster generation, as well as the sequencing, inside the cartridge. So, honestly, it's a cyclistic one. Every time you throw the cartridge, you throw the machine. Just kidding. Thank you. የተደረገው ስምምነት በዋናነት በኢትዮጵያ ባዮቴክኖሎጂ እና በኤጂቢኤል ዋነኛ ሁለት ነገሮች ናቸው። አንደኛው ይሄ ሲኩዌንሰር እዚህ ያለው የዲኤንኤ በተለየ መልኩ የእያንዳንዱን ታሪክና አመጣጥ የሚለይ ማሽን ነው። ማከማጋ ይዛመዳል የሚለው ማለት በአጠቃላይ ሀገራችን እንደምታስታውሱት ዘንድሮ በተለይ ኢኖቬሽንና ቴክኖሎጂ ሚኒስቴር ከተቋቋመ ዋነኛው የኛ ነገር ትልቁ ትኩረት ስራ ዕድል መፍጠር ሀብት መፍጠር ነው። ዋነኛው ይሄ የሚፈጠረው በሳይንስና ቴክኖሎጂ ኢኖቬሽን ማዕቀፍ ውስጥ ነው። ስለዚህ ለአንድ ሀገር ዋነኛው ትልቁ እድገት ሳይንስና ቴክኖሎጂ ኢኖቬሽን በመጠቀም በዛ ውስጥ ምርምሮችን በማካሄድ እነዛ የተሻለ ምርታማነት ሊያረጋግጡ የሚችሉ ነገሮችን በማድረግ ነው አገር ልታድግ የምትችለው ነው ዋነኛው ትልቁ ብሬክ ስሩ። ብዙ ጊዜ አሁን እኛ ሀገር ዩኒቨርሲቲዎች አሉ ከ45 በላይ ሌሎች የግል ስትጨምሩት አብዛኛው የሚሰሩት ምርምሮች በተለይ በግብርና ላይ ይሁን በጤና ላይ የሚሰሩት ሌሎችንም አካተው ይሄ ምንድነው የትኛው ዘር ነው የተሻለ ምርት ሊያመርት የሚችለው የሚለው መለየት ያስፈልጋል። ግብርና ውስጥ የትኛው ነው ጤፍ ከሆነ የትኛው ጤፍ አይነቶች ውስጥ ነው ማሽላም ከሆነ የትኛው ነው በእንስሳት ውስጥ ከሆነ ቦረናው ነው ሌላኛው ነው። ስለዚህ ማከማጋ ይዛመዳል የትኛው ዲፎልት አለው የትኛው እዚህ ውስጥ ገብቶ አሁን የትኛው የተሻለ ምርት ሊያመጣ ይችላል ያንን ለመለየት የሚያገሽ ማሽን ነው ማለት ነው። ያ በቀላሉ አሰላለፉን ማከማጋ ነው ያለው የሚለውን ለመለየት ክለቡን ለማወቅ ይለያል። ስለዚህ ይሄ ክለብ ምርታማ ነው ይሄኛው ትንሽ የሆነ እንትን ስላለው ይውጣ እኛም አሁን የምንፈልገው ይሄንን መለየት። ስለዚህ ከዚህ በፊት ውጭ ሀገር ተልከው ነው አብዛኛው የኛ ሀገር ብዙዎቹ ምርምሮች ወደ ውጭ እየላክን ነው በዶላር ነው አስመርምረን ከዛ አምጥተን
ነው እየተጠቀምን ያለነው እንግዲህ ሀገር ባላት በሌላት ሀብት ትልቁም እኛም ያው ዩኒቨርሲቲዎች የሚሰሩት አንደኛው ምርምር ስለሆነ በቀጣይነት የትልቁ የኛ ነገር የምርምር የሆነውን ቻሌንጅ ይቀርፋል ብለን ነው የምናስበው በቀጣይ ለተለያዩ ለግብርናም ለጤናውምና ለሌሎችም ነገሮች እነዚህ ነገሮች በመጠቀም የተሻለ ምርታማነት የሚሰሩት ምርምሮች ደግሞ በቀጥታ ለህብረተሰቡ ትርጉም ባለው ህይወት ሊቀይር በሚችል እኛ የተያያዝነውንም እንደዚህ የመካከለኛ ገቢ እና ትራንስፎርሜሽንን ለማረጋገጥ ያግዛል ብለን ነው የምናስበው እዚህ እንግዲህ ኦፊስ መክፈታቸው እንደሚታወቀው አገራችን በጣም በባዮዳይቨርሲቲ በተለየ መልኩ ልዩ ያላት ሀገር እንደመሆነች ስለዚህ ይሄ ደግሞ የትኛው ምንድነው የሚለው ነገር ካለየን ብዙ ጊዜ ጨበጣ ውስጥ ነው ማለት ነው ስለዚህ ያ ቀርቶ በቴክኖሎጂ በተደገፈ በእውቀት የሚመራ እድገት ሊያረጋግጥ የሚችል ስራ ለማገዝ ይረዳናል ማለት ነው እንግዲህ እኛ እንደ ምርምር በተለየ መልኩ ለኛ ሚኒስተር መስሪያ ቤት የተሰጠው በአጠቃላይ ሀገሪቷ የምትመራበትን የሳይንስና ቴክኖሎጂ ምርምሮች እዛ ውስጥ ያሉት ማቀፎችን ባለሙያዎችን ተቋማቶችን የማገዝ የማብቃት ስራ እንሰራለን ዋናው ነገር እኛ የምንሰራው ይሄ ነገር ይጠቅማል ወይ አይጠቅምም ነው ትልቁ አሁን በብዙ ጊዜ የሚሰራው በእኛም አይደለም ባይዘወይ ከተለያዩ የተውጣጡት ነው ከግብርናም ስኪሉ ያላቸው ከጤናው ስኪሉ ያላቸው ከኢንዱስትሪ ውስጥ ያላቸው ዕውቀቶች ናቸው መጥቶ ያንን ሰው የሚያቀርበው ነገር የሚገመግሙት ይገመግማሉ አይጠቅምም ይጠቅማል ዋነኛው የምናየው እኛ ኢኮኖሚክ የሥራ ዕድል አገሪቷ ደግሞ ከምትፈልገው የትራንስፎርሜሽን አኳያ መሄዱን ነው ስለዚህ ሰው ባስገባ ቁጥር ይሄ ሁሉ ፈንድም የሚሆን አይደለም ሀብት ብክነት እንዳይኖር ያለችንን ሀብት በአግባቡ ተጠቅመን ውጤት ሊያመጣ የሚችል ግን እንደ አጠቃላይ እንደ ሀገር አንደኛው ትልቁ ጉለታችን ምንድነው ለምርምር የምንሰጠው ባጀት ትንሽ ነው አሁን ሌሎች ዓለም በአፍሪካ ደረጃ የተወሰደው በአጠቃላይ እንደ ሀገር ከሚገኘው የሀገሪቷ ጂዲፒ 1% ለሪሰርች መሆን አለበት እኛ ስንት ላይ እንደሆነን ታውቃላችሁ 0.26 አራውንድ ነው ማለት በጣም ትንሽ ከሚባሉት እዚህ ግባ ማትለው ነው ስለዚህ በቀጣይም እንደ መንግስትም እኛ እዚህ ላይ የሚሰሩት ምርምሮች አገሮች ተወዳዳሪ የሚያደርጋቸው ቢኖር ልዩነቱ እዚህ ነው ለምርምር የምንመድበው በጀት ለምርምር ለስም ሳይሆን ለትርጉም ነው ህይወት ለመቀየር ኑሮ ለማሻሻል የዜጎቻችንን የተሻለ ደረጃ እንዲኖሩ እኛም ተወዳዳሪ እንድንሆን ነው የያዝነው ማቀፌ ነው አሁን ለዚህ ነው እያንዳንዱ ፕራዮሪቲ እየሰጠን በዛ ዘርፍ ጥናቶችንም እንዲደረጉ ያበረታተን በተለይ ኢኖቬሽን የሚለው ዋናው ኮንሰፕቱ አሁን ወጣቶችም ብዙም በጀት ያገኘን ያለነው በቀጣይ በዚህ ዘርፍ ትልቅ ስራ እንሰራለን ብለን ነው የምናግዘው ወደፊትም እዚሁ ላይ ዋናኛው እኛ ሁሉ ጊዜ የምንለው ግብርና መር ሌሎችም ኢንዱስትሪ ሳይሆን አሁን የቴክኖሎጂ አብዮት ማቀጣጠል ለማትም በቴክኖሎጂ መደገፍ ኢትዮጵያ ወደምትፈልገው ከፍታ ማድረስ ይቻላል የሚለው ነው ዋናኛው ቦታም ላይ ነው We know very well that AGBL is the largest biomedical gateway through the emerging markets of the Middle East, Africa, and Asia. The group is dedicated in bringing innovative technologies and products to various users in the emerging markets in the region. It is good also to recall that my institute, Ethiopian Biodiversity Institute, especially my department, was the first Ethiopian institution to purchase the next generation genomics technology, MySec, from Illumina company, a global genomics leader, in 2015. Since the time, EBI and Allen Global are very close partners. It is also our frequent and strong request to open a branch in Addis. We understand that opening a new branch is not an easy task. It needs genuine understanding of AGBL group, as it is already said by Dr. Tamir. I am grateful by the efforts made by Mr. Amrullah, as a good friend of me and my colleagues, and the GBL group as a company to open GBL Abyssinia. I wish to thank all the collaborators for the valuable contribution to the success of this day. The presence of all of us here signifies the importance of collaborative partnership with GBL to accelerate the research and the research outcomes in the country. I hasten to add that the benefits of GBL Abyssinia will only be realized when we receive effective, efficient, sustainable, and quality services
to which we are requesting a genuine support to help us to succeed in the area to which we are entitled. I wish you all many successes through your partnership, and I wish to Gmail Abyssinia all the best in your future market growing in our country. Thank you very much. It's really a pleasure to be here. We believe that that Ethiopia will be one of the leading African nations in the area of science and technology, and we know that our presence here will help us grow, and we would like to be with Ethiopia from the very beginning. We'd like to grow with the country, we'd like to grow with the researchers, we'd like to grow with the healthcare sector. This is a big country, great economic prospects, great potential, and our organization has always taken lead going into novel markets and building capacity and working with governments and researchers, institutes to take their work to the next level. We're very, very optimistic about the future of genomics, genetics research in Ethiopia and in the Horn of Africa, really. We have more than 250 platforms installed throughout Africa, the Middle East, Asia. In Ethiopia, we already have one machine that was purchased by a research institute. Our presence now directly with our own office allows us to service this machine, provide the consumables so that they can run with it the necessary research and work required. In the Horn of Africa, we have quite a lot of instruments. In Nairobi, we have in Tanzania, we have in Uganda. We also have instruments a little bit to the west in Africa. We have a lot of collaboration with Ghana, Nigeria, Liberia. When there was an outbreak at one point there, viral outbreak, it was very, very important for us to be there. And in the rest of Africa, to the north, in Egypt, in North French Africa, we have many, many instruments. Your question about what will this do to the research or the healthcare services in Ethiopia, whether you are working with a human sample or an agricultural or an animal sample, the code of life is the nucleic acid of that sample, be it a DNA or an RNA. And this is like the book of life for that organism. And the instruments that we provide with our partners from Illumina allow you to read that book, as simple as that. So it's very, very easy without reading that book of life related to an organism. This could be the coffee beans, the renowned coffee beans of Ethiopia, and it could be a new virus or a new pathogen that have emerged somewhere in a population. Once you read that, you're able to compare it to the textbooks. These are the reference genomes available, and you're able to recognize if this is dangerous or if this is a good thing that has developed. You also are able to improve your crops, whether it's coffee or it's maize or it's sugar, or the animal breeds, be it bovine, be it equine or any other breed that the country may have. And you're able to detect pathology. With the pathology in the human genetics, it is very, very important. 20, 30 years ago, it was anybody who probably have a pathology of some sort would get a medication from the doctor based on the signs and symptoms. If you have a fever, you will get a paracetamol. If you have a sore throat, you may, of a bacterial source, you may have an antibiotic. But as science develops, it's moving towards the area of translational genomics and precision medicine, which means we need to find out exactly what code does that pathology have so we can give an accurate, precise medication for that. This takes very important, high importance and a very important role when it comes to fatal or life-threatening diseases like cancer, for example. The medications for cancer are quite expensive, and it is a big burden on the national budgets for national economies for the countries. So we need to make sure that what
the medications that the patients are taking are accurate and effective. To do that, you must read the code of the disease. And with our partners at Illumina, we're able to provide the instruments, the consumables that allow you to read the code behind these diseases and pathologies or research work that you're doing. Ethiopia is positioned to lead that work because of the ethnic diversity you have here, because of the ancient genome that you have and the big genetic pool in the country. And I think that this is an area that deserves a lot of attention from all of us. We as partners in the technology, the government, and the researchers, the clinicians in this part of the world, and we are here to support and help, and I will do everything in my capacity, in my organization's capacity, to support this growth. Yeah. Thank you very much.